Manda saka walidu antara kisandu devada Ladama munira zada tunandu teka maukadam Dhamma tawana kalo ayam badanda Dhamma tawana kalo ayam badanda Dhamma tawana kalo ayam badanda Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Ye tanda tanda seda titarana tarana ita lokam dareva Bhuma bhuma sadeva guna kana gahana javata sabha kalam Iti ayantu deva vara kanaka maye meru rase vatanto Tando tando taheto muni vara vasanam vatu megam tamagam Sabbidu saka walidu yaka divasa vyamano Yang amikadam punyam tava sampati sadakam Sabbidam numoditava samaka sadanirata Pavadharihita hundu arakadu videtato Sadhanata sa lokata vodhi bhavatu sabada Sadhanam bisa lokinsa deva rakantu sabada Tante mundu dukhi tabe parivarehi adano Aniga tumana hundu taha tabehi nyadibi Raza dowa sora dowa Manuta dowa amanuta dowa Egi dowa udaka dowa Vidasa dowa kanuka dowa Kandaka dowa nekanda dowa Sanabada roga dowa atadhamma dowa Atanditi dowa atapurita dowa Sanda hati anta mika kona kokura ahi vaishika manitamba divi Esa teresa dukara Mahinga yaka rakatadi Nana viya dowa nana roga dowa Nana upadava dowa arakam ganandu Yamingalam dwadahi sindhiyendu tadevaka Suthanam nadike sandhiyata tingdensa mingalam Deditam deva devena tava baba vinathanam Tava loka hitataya mingalam dhamanamaye Evam edudam ekam dhamayam bhagavata vodhiyam Vuyarati setavani anatha bindikanta arame Athako inyatara devata bhikanta yaratiya Abhikanta vana kivala kappam setavanam obhatitava Yena bhagavate nupathengami Upathengami dava bhagavandam vivatitava ekamandam adhati Ekamandam thita kota devata bhagavandam gathaya isabhati Bahudeva manudasa mingalani asindayo Aginkha mana duttanam yuhi mingala muddhamam Adevana sa balanam banditanim sa devana Buddha sa Buddha niyanam etam mingala muddhamam Badirupa dita vadosa bhubbe sa gata punyata Anta dhamma paniti sa etam mingala muddhamam Bhaupisin sa dikpin sa viniyo sa dudekhido Dubhadita sa yavasa etam mingala muddhamam Mada pitu upadhanam buddha dharata tingho Anakula sa kamanda etam mingala muddhamam Dhanin sa dhamma sariya sa nyatakanin sa tingho Anavuzani kamani etam mingala muddhamam Arati vurati papa misapana sa tanyamo Apamado sa dhamedu etam mingala muddhamam Karavo sa nivato sa sanduti sa gatinyuta Kalina dhammathavanam etam mingala muddhamam Khandi sa dovasangata dhamananim sa dadanam Kalina dhamma thakisa etam mingala muddhamam
တဘောဇဗြဟ္မစရိယံစအရိယသစ္စာနာဒတနံနိဗ္ဗာနသစ္စေကိရိယာစဧတံမင်္ဂလမௌဓမံဗုဒ္ဓံသလောကဓမ္မေဟိစိတံယတ္တနာကံပတိအသောကံဝိရဇံခေမံဧတံမင်္ဂလမௌဓမံဧတာတိသာနိကတဝါနသဗ္ဗတမပ္ပရာဇိတာသဗ္ဗတသုတိကိသန္တိတံတေသံမင်္ဂလမௌဓမံမင်္ဂလာသုတ်တံအာရောဇထာယဝရခတုမင်္ဂလာသုတ်တံအာရောဇထာယဝရခတု